Assalamualaikum berataan, moga wagas saja leh. Jadi hari ini busunya nih tulak melawat kabun niur matak yang diusahakan oleh angahnya Gebuk. Oke, jom kita masuk ke kabunnya, kita itihi macam mana keadaannya. Sekarang nih busunya dah masuk kabun. Oke, sebelum tu kita itilah, kita tinjau-tinjau tanaman niur mataknya dan persekitarannya dahulu. Oh, rupanya nya ada batanaman sarai, ada pisang. Nih yang dipanggil jar urang apa nih, sara diri sara jual tuh han, sebahagian hagan kaparluan diri, sebahagian dijual tuh sara diri sara jual. Wih, mantap, mantap buahnya, iti labat bajuntai-juntai tuh. Itu gin dah baputik ja setiap bulan sakali tuh. Lebih kurang 1700 tiap bulan baputik. Amun kada baputik kada tahu lah buahnya, mau haja saku tajunta sampai saparuh batang nih. Mungkin sampai saparuh kaya ini, tapi tiap bulan baputik kan. Buah labat memang boleh lah diputik leh, amun kada diputik napa pulang leh. Hagan sumber-sumber makanan tu kan lah jual-jual leh. Aja handal angahnya Gabuk nih batanaman niur nih. Ai, andinya menjadi, amun aku bananam kada tahu lah, busunya nanam kada mau, jadi kaini. Ai, saja, saja, saja harat ti pang dah, ngalih bucap dah, harat, harat. Kita masuk ke dalam pulang, itihi lah macam mana buahnya. Ini gin baru 2 minggu, minggu lapas jah mutik, minggu lapas dapat 1700. Amun kada batunduk nih lalu bilang tacabut kopiah nih kana buah niur nih han. Bilang buahnya randah aja, amun kusukan nih lebih kurang sedepak jua dah. An, sedepak jua tingginya bilang aja nah, aku bajanguk nih, ha, bajanguk ke atas nih. Ha, batunduk kana lalu. Hai, randah-randah nah buahnya labat. Bilang bah sanang bangat nah mamutik, kada ngalih, kada pakai apa nih, kada pakai buluh lagi dah. Dangan tangan pusing-pusing pulas lebih kurang tagugur ai buah, katia sanang. Nah ya kaini, kaini nah pohonnya nah, bukannya tinggi sapa pang. Umurnya nih lebih kurang 5 tahun aja. 5 tahun, kada lawas bangat dah aja. Nah, bah, parak bangat deh. Nah, amun kada percaya jaku randah nah dangan tatanganku nah. Nah, handak nene nah, napanya lagi nah, lihat ya leh buahnya an. An, sara diri sara jual. Ada batik lagi segalanya. Ada pohon pisang. Itu tuh, an, labu gin ada rupanya. Tadi janguk di atas saja nih, itu ke bawah rupanya ada labu. Buahnya ada sebigi tuh. Han, kita paraki, kita paraki tihi buahnya. Nih. Peh, buah niur pang, umai ai. Hai, mangangajuti haja ai. Tapi kada apalah, yang tantu labu itu nah. Ini contoh buah niurnya yang kita zoom lah ya. Jadi satandan biasanya ada yang sampai 20 ya bigi dalam satandan. Nah, tetapi ini sebenarnya ini dah buah dah kurang lah. Buah dah kurang sebabnya dah banyak baputik lah ya. Luasan tanaman angahnya Gabuk nih sebenarnya 3 ekar nih. Nih teh buahnya kiapa labat sampai pelapah hindayang gin rumbih ke bawah. Nyayat rumbih ke bawah udah. Sebabnya buah kalalabatan bangat. Kita berminat dalam tanaman niur matak nih, sebenarnya boleh ai kita cuba. Tetapi itulah penjagaan perlu ada kasih sayang. Macam semburan kumbang perlu dilakukan dalam masa biasanya lah 2 minggu, 3 minggu sekali. Gantung pada cuaca. Amun imbah hujan tuh handak kana rancak sikit lah, sebabnya kesan samburan tadi dah layau imbah kana banyu hujan. Amun tidak dihantam di kumbang nih, amun dihantam kumbang pada lipok ha lagi pucuknya. Bila lipok, kasudahannya pohon tadi akan jadi mati. Satu lagi yang kita handak awasi daripada ancaman warik. Amun warik nih inya mengganas, kada terasa buah pang, sebabnya telambung-telambung pun digugurakannya, yang sadang-sadang nih gin dimakan leh warik kaya jua. Buhan amun handak mencuba menanam niur matak, pastikanlah benih tu dapatkan daripada pembekal-pembekal yang berkualiti. Biasanya kalau matak nih orang ambil daripada Jabatan Pertanian lah. Amun nukar di nursery itu kena tengok-tengok jua lah. Sebabnya dipahamkan oleh orang Jabatan Pertanian no busunya nih, sebab di busunya dulu kada menjadi daripada semaian bigi yang daripada kita buat nih lah. Jadi biasanya amun tanam bigi kaya ini memang kada mau jadi. Sebabnya nya mesti daripada pendebungaan. Kecuali lah kalau handak niur yang labat nih, tukarlah benih-benih yang keturunan SIG kah ataupun tancunan. Amun mata matak nih, amun nukar di kadai itu, apa nih, busunya nih menasihatakan jangan ha ditukar. Mun handak tanam-tanam ha SIG kah, tancunan kah, supaya hasilnya puas hati. Kalau matak kita nukar nih, kita kada tantu lagi, sebabnya tanaman daripada bigi ini biasanya kada tapi menjadi. Amun kita betanaman tu, apa nih, baja-baja tu kena bagi lah. Amun harap inya, apa nih, handak buah labat kada diberi makan, kada inya mau pang leh. Jadi kena bagi-bagi lah baja ti 3 bulan sekali, 2 bulan sekali kah. Tapulang lah, tapi yang tantunya kena ada lah. Biar tu memang perlu lah, kada lah kita handak beserah bulat-bulat. Han, kena macam mana pulang leh. Hudah kita berikhtiar tu, tapulang lah kan rezeki kita tu, banyak kah kada banyak kah kan. Amun kita kada berikhtiar, main hantam haja tanam, kada inya mau jadi pang leh. Han, kaya itu tu pang yang perlu kita ambil iktibar, ambil pengetahuan tu. Ini dahulu lah bubuhan lah video tanaman kelapa matak, dan moga-moga video ini dapat memberi inspirasi untuk bubuhan cuba dan terlibat dalam tanaman kelapa matak, dan moga berjaya amun bubuhan terlibat dalam tanaman kelapa matak. Dan akhirnya jangan lupa lah bubuhan share dan subscribe video Utuh Tutupak. Assalamualaikum, terima kasih karena menonton.